dia upasahat matuho sudenana adong dia odiho na odiho kasia sadama hitam na dua di pasada hongi rohatai saya tatong masih ajua saat ho di dalam mati hadua sadama hitam na dua di pasada hongi rohatai saya tatong masih ajua saat ho di dalam mati hadua au nama diho ho nama dia hita sauduran tudok tutorua Somaho dihaposon hot maho dihatuaon sararion macaro pasu-pasu sia Tuhani digarejai borhat maho boru rapot tani yaki siana dua gabesada hamu boru tuhe laki tunggur ju hamu marna tuai borhat maho boru rapot helaki tubuh sikoru tubuh anak kamu tubuhan boru nasanap cara mertua di jolotan di joloni Tuhan gabe mahor gabe mahor gabe mahor itu pohon aku kau tu bagas coro tulang kami si jalo tu marakop do nyana ko bape kang halai postor kami dus marohan razai raddo tulang kami siduk ko di kami dan masalah itu kami masalah kami matu tulang muna sejauh itu aku boleh nanti pertikiran pasal kami itu razai
puji-pujian mulai ada bilang di pasar namin itu di bagasan dengan betul Tuhan Ison kalau kami ino na magbuwan dire namin do guru namin juga result Tuhan Tuhan siguro pa sa tulong namin asa ko naman ni Roy Lolo Pisodero tangan-tangan diri itu dire namin do asin mo mamuloy na kita tama tanya namin
dohogor ito di parbadia, amin, martaniang mahita. Ali Tuhan di bata ama nami na di banwa bijang, hodo na mga turhon pardungan sa ripioni. Di idahodongan namion na marsakap na yung marbagas. Jalan narodo na sila mangido pasukasong, at tong sa itatak manasida di bagasan asinirohan. Pasu-pasu jala rahmoti manasida marhiti-hiti pagkaholongin. Rajai manasida marhiti tod di parbadia. Asa mamuka jala marujung di bagasan dami pardongan saripeon nasidai. Tangihon makangian namion. Alanin asidohot holong ni roham. Amin hudul maha musaluhutna. Mari dimahita sa nomor 220. Dami ni mata na sumurong siyan sa luhut roha. Imana mga ramoti ati-ati roha dohot pikiran muna. Dibagas sa Kristus Jesus tumatay. Amin. Dinanay mamugka pardongan saripeo. Parsaripeo na kinalomohon ni roha ni mata. Itonga-tunga ni pardalangan ni ngulo ni Hama Kristen. Tentu asapoy di halamohon di mata, pasti kita harus terlebih dahulu mengucap syukur kepada Tuhan. Jangan berpersauran dohok di mata, ala di mata do mual dinasa pasu-pasu, dohok mual dinasa haguduan, di tonga-tonga di perjalanan di mulut. Ala di mana aha penangan taulah jumolo hita berpersauran dohok hatan di mata. Allah hatani di matado nagalit hamuluan. Alani laho mamurkhati pardongan saripi omuna. Ubilido sen surat ni Apostol Paulus tuhuri Efesus bidu 5 ayat 20 sada. Sonoma didok disi. Masioloa mahamu sian berniroha mida Kristus. Masioloam mahamu sian biar diroha mida Kristus, dan rendahkanlah dirimu seorang kepada yang lain di dalam takut akan Kristus. Amuna nakina holongan di bagasan keluar di Tuhan Yesus Kristus. Turpu ini ini adalah merupakan nasihat bagi orang Kristen dalam membentuk rumah tangga yang baru di tonga-tonga ni pardongan saripeo ini. Di patikian dapat pulion lembaga perkawinan survei bagi hutul lembaga perkawinan banyak digoncang persoalan dan pergumulan. Tapi sesitong na apapun yang mau kita lakukan, kita harus hidup dalam kasih. Allah nunga parjolo di mata magkaholongi hita di tonga-tonga ni pardalanan ni nguruto. Allah ni ido godang nuay parsaripion ni halak Kristen
sebagas satu rumah, tapi tidak satu tujuan. Satu rumah tidak satu pikiran. Holan alani ego masing-masing. Hape ditonahon turpukon ikom masyoroan. Di bagasan biar mida Kristus di tonga-tonga ni pardalanan ni murado mardonga sarite. Alay laos murado di bagasa tikion. Dan boy sa dalanan satu tujuan, satu pikiran di dalam membentuk rumah tangga. Allah diida ibana do di katigai so dia pardongan saripeon ni kala Kristen na dinamikaanna. Diida ibana do di katigai na sumoi sauduran nama rumah tangga termasuk di tonga-tonga ni kuni. Upay na di pahiwa. Asa masyoloan di bagasan biar mida Kristus. Molo tauloi par dijabutkan. Molo tauloi dongata bukan karena ada unsur paksaan. Alai alamian holong ni rohani debata di tonga-tonga ni perdalanan ni ngulu yang kena posien. Alamian holong ni rohani debata di tonga-tonga ni keluarga ni hala Kristen. Gamilian dame nasihat debata molo masyoloan pibagasa biar mida Kristus di tonga-tonga ni pardongan saripeoni. Alai dan salah baamai mangoloi paropuani asar ma kopartu lomo ni roha di debata di tonga-tonga ni parkeluarga. Jadi dah ngalok di si unsur orang sidal. Ino. Kajujuk do hitau. Ekonomia haba di debata. Allah haba di debata do lahu merubah cara berpikir manusia. Allah haba di debata do padau kita mangulahon akan umuli di tonga-tonga ni perdalanan ni urta. Masyoloan dioloi para kuanima bawai waktu alanya udah dari dok dioloi ala marhine pangaloyo taido gamemoi jumpa komunikasi na uli jalana dengga di tonga-tonga di pardongan saripeoni. Ido upahena di suraton apostol Paulus turpukon. Ala di hidalai bana lo ikonadong poda. Si pasingo. Tona. Nanaik si udah honon ni namardonga saripei. Di tonga-tonga ni pardalanan ni mudu. Podai ima iya parsaripeoni ima sada ika. Mana ihot. Yang lebih tinggi di ngolu di tajolma na pola di pakosongon ihop di Kristus doho kurian uli burta pugulo dan lo lihat tuh plus guna marsak koda arong marsak di natalo arong udah dimaksud jajimi lo masih ada ikom masih hahorowa kami songon Kristus maka horowihan. Jadi soal dia mak Kristus makahorong hita, tidak tanpa ada di situ syarat. Nampai saya bangun dosa pat di kau, alai totong rohong di rohani di batasai di payutiu di togu-togu di ramoti di dongani di sarihon marikon di tonga-tonga ni perdalanan ni merubah segala macam.
Nang pesa sintong na pardongan sa Ripioni adalah merupakan rencana awal dari Tuhan. Ini di kejadian ikan dan dengan sasada bawai puju ubain madi ibana pangurubi bahen akuna. Jadi kalau di bibir na parjuri ya anu bani dongan na aku berarti dia sepadan sejajar dengan laki-laki. Alani ala ihotido perjanjianido ala janji di mata aku bangsa Israel nang pemartakan bangsoi alai nunga di ai gabi anak kona nang pemartakan tidak untuk alai nunga di ai di mata kita gabi anak kona janji itu tetap dilaksanakan. Ini orang jadi apa janji yang marutur di sini janji ini awak tidak kamu lagi share urut serenai ikon setia bagi hukum aturan dohot Kristeno. Jadi mulai dok setia ikut berjumar dua marparsauran doa tadi di bawah. Dan apalah sepuluh ko amang bercita. Sukun nak di dia doa bercita nak tinggal di kuda di hutan di dekat. Ada hira nasi hari ini jumpa di gereja di ku titik kinaling roh dan berjumpa paman. Allah aku bawa tu nasi pikiranku. Anggodan mana sabun katanya di mata hida di bagasa tikion madalani si dalerata murah-murah mah hida makua haputusan naso kinalomohon di rumah di bawah laho pature-turehon si majuang nau majuang jadi kan kau dituntut siap konwai kerendahan hati berbagi sama Muhammad asa unang marsa si matua mongkan itu edang salah jika kamu loh si matua asa matulia tunaring dia kan hidup tung disung ninako pejita dang salah nyoloat dengan asal matu naringgan alai unang makong nyoloat dengan tu dia apa itu mojok mangoloi dengan tu akan ahurang dingga alai katanya di bakamu aing manona hotuho di ujung ni tahunon pada saat kita merayakan Natal naik mas orang Yesus di bagasan rohani ini. Kalau Yesus hadir di dalam hati dan pikiran kita, pasti Tuhan mengurupi kita, madongani kita, mengurupi kita di tengah-tengah ni perjalanan ni ngurutang. Jadi mulu tajahat di Efesus 5 ayat 22 ini, tidak songno. Dioloi akka parukua mabawanabe son pangoloina dituhani pangoloyoni naro siarroha perbagasan naso adong mamaksa hika di tonga-tonga di pardalanan ingun tak puasa ikut dioloi ala bawaido ulu di pardi hutan jadi parjurat tong konoloa kuise pemimpin dan itu ala pemimpin open ikut di parokaro duise na dipimpin kan itu juga ang boy holan memikirkan diri sendiri molo na sedikit tulabo yorui bantunda molo nunga pasong tong pardonga saribeo asarong dungan sedikit tulabo ma
Ikahiro amudun main nang marbagas. Alaidan tamaha Kristen marbagas songon na sutumad dari bata. Atong kanihon hamu majolo hatani di bata taringon turut ni pardongan saripeon ni halat Kristen. Jadi itu pari bata majolo mai tumiru rupana dituriatur di bata lao manok paibana bawa do boru-boru na siga ditopa. Dung itu pari bata majolo mai di do ibana ma. Dang denggan sasada bawai pucung. Ubain mali ibana sada boru-boru pangulupi di ibana bain takutna. Alai siang mula na idope di hato topanay bawa do boru-boru na sida di bain. Alani ita di koron ni bawa do amana do inana patokot do dirina tulani urina. Nagabi sadada gindo na sida na doy. Sadada dua bena sida tung sadada gindo. Aku ni di do Tuhan Yesus. Ganu na paulakon na niulina iya soala marmainan na palaku pocar pangalaku do nan na mabuat na sirami atong na pinadomo ni debata dan jadi siraman ni John songonodo di debata tubawai hamuat kabawa orang yang mumapar di hutang nabi songon Kristus nama kaholomi uriai jangan mangaleho dirina humokos unang muruk kamu dopak nasida ikomarroga hamu madungan nasida sangat pagin hamu nasida songon dongan panean di hamuduan nasora suda dungi songon di dohatan di mata kuat kaburu-buru dioloi akaparupua mabawa nabi songon pangoloina di kuhani ai bawa ido uluni parti hutana songon Kristus uluni huriai ikon botol porman toman mardongan halapo dot hari mahon ditot di parangi di buru-burui imana harga di jolo di mata dohot di jolo di jolo atong songot akan amar parangi hon hatang di mata mamu sumolukon para siniroham dohot habasaro dohot hasere pon di roha mamu masih pauni-uni yang mamu dohot masih sia saluhut riting ni roha muruk rimas panonggayo dohot pangicayoni daw bay siyan kamu alay digijang di saluhut ngay masih haolong amam aido rahut na sundinggan dungidami na siya di baka imamangarajay di bagasar rohamuna jala saluhut na binahe muna marhiti nata manang papahena totong may marhiti-hiti goat ni Tuhan Yesus asay bana mangarajay rohamuna dohot ulaun muna atong nung alibigay ang muhatan ni mga karingot turuhot pardongan sa ripioni na manukun maaho jumulo liho ali panguli si Rifael Pagjikan olo liho magkasongjokot di jolo ni di matanaw po to sa luhut di jolo ni dongan na pumudison na di pangidorohan do si Diana tapubulono na niririmon gabi dongan musaripe olo liho magkaholong ibana siya nasa roham dohot mangulawos siya nasa bubong Utmar parayon parang inabaliar rak dohot iba. Naolo doho mga jual dohot agalion na. Tungsura humurang parangina. Jalan na sopupa paulah humanang tadi kolom ibana. Paima disirang hamatian hamsugot. Molo na usanaro ham. Manguloy sa huknay dok maon. Namanukun maaho doho diho alina si Diana tapubolon niririt ni si Rifael Pagjiganon bahin dongan na saripe naulo doho makasongjok ko di jolo ni mata na uboto sa luhut doho di jolo ni dongan na pumudison na ni Panginoon hamdo si Rifael Pagjiganon gade sinudumu olo doho makaholong ibana siya nasa roham doho marpangalahon at may manadupon ibana doho marparangi hon parangi na balia pabuwa ala Kristi ko jalan sa tupa mahinolok ko marang talikolog ibana paima di sira kamatian kamusugot mulunaw sa naruha mauloy sa luhuk na dokma olo naposo ni debatado au mabuan katana tuhamu marhite-hite goar ni debata ama
dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi parbadia dua umat do, na pinadomu ni debata, dan jadi sirangon ni jolma. Amin. Di pasu-pasu cara diramoti Tuhan de batama hamu, di sodakot Tuhan de batama bohina Tuhamu cara asima rohana midahamu, di dopakot Tuhan de batama bohina Tuhamu cara di pasaor homadamena tutod di munabe. Amin. Di pasama tu para lalu ni huriatan Dulu tak pasal dua kali bersih. Jadi kami bersih lalu uriata. Dosa luhukna nama ko orang ni hamun na tikon maras ni wahita. Ima mahiti tikon na ujak sa dakil organik baru teman-teman yang uriata. Di sini mas ni uriata dari 21 tahun na selamat berbahagia. Di son Udul tanyang ni huriata Tuhan muna dua marhiti kata itu hatta di pasat huriata Tuhan muna ima Bibel dohot marisihon bukete onma kenang-kenangan sekian huriata di pernikahan muna pangiwan nami pangiwan huriata Tuhan muna anggiat emak soalnya aku yang padi tenakin marhiti kata itu hatta sedama perhon muna dinalau mengguruhon hati di batang dohot mengguruhon di puji-pujian aido dalam yang huriata di pertibon boima di perdoa masyarakat bermuna giat meritu kata di kota oke di puji-pujian iman ingin teman-teman juga muna giat tujuan dari dapat muna naskah mendoa muna merite keluarga naringga di teman-teman Uriana do di teman-teman kota berarti mahita boros ma yang timah. Marinde mahita sendumur sarang
Podo harawan isang hut sile hole ona dingga dohot ngasaw ibasa nga mauliutus. Upasahat kami masih na nilumi Tuhami pilihan namin tubo. Sa yalo may gagwag na Gustus di jolong. Pasupasu may jalaramoti. Asa ko para siya kami pilihan on. Pati puluhon karajong nito nga itong anihuriando di portibion. Buhay marwan nami marhiti-hiti tordin. Asa lang mutadahani kurang silong mito kami. Asa lang gigirhani madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin ra madok mahita di tangiang na ibanwa bijak. Sa pinagpadia magwar. Sa Roma harajon. Sa isawang awang maniluham di banwa tuhaw sono na di banwa bijak. Leon matuhani sa ganyan karuduan siya pari. Sige sa sa kami soman panisanari. Didoo sa didongan alat dosa Tuhan. Unang hami tugihon ko pangunjunan. Padua mahami siya pangaro. Ayon na punah harajaw. Doot karugon. Rodia sa kapag sa giling iniling na. Amin. Asinirohan ni Tuhan ka Jesus Kristus. Doot horong siya di bata amata. Doot pasahora siya tol di parbadia ma. Na madungani hamu sa luhut na amin. Mahita ka magkay na, taudong di maacara ka,
haki mengingani pikiraki berbunga-bunga rohaki alani dengan basah sasadaho dingoluki manggohi nangakaki tunaso jadi mubah nako di pangan rohaki ikon rapita dua ratu dorok marang tutorua yot mata ngako hasia haora macai gobo asa sai ho hodi lampuku nam sasadaho di rohaki sai hot mahoni ngoki sasadaho di ngoki manggohi nangakaki naso jadi mubah nangko di pangan rohaki ikon rapita narua ratu dorok marang tutorua yot mata ngako hasia haolau macai gomo asa sai ho hodi lampuku nam sasadaho di rohaki sai hot mahodi ngoki ikon rapita dua ratu dorok marang tutoru Ako dito na sa iyo ang hujan. Masuk apa-apa, nama orang ini ya. Kamu nama saya perwakilan doang ulo pernah. Nah, ya nomor tiga dong sih. Nanang bapak, terus kamu. Ya. Di pernah. Di rumah, sudah lama.